Leitung le vantungte ii bulpi le zungpi hong kipatkhiatna, leitung mihingte pilna khang semsem in theihnopna khang semsem a, tuhun ciangin leitung bek tham lo khapi tungte, aksi tungte ah pai-in thu va kan ding kihanciam a, tuate theihnopna lungsim hong khang hi. Khapi tungah inn lam ding ahi zongin aksite tungah kahin nuntak khuasak ding pilna siamna tawh lamen uh hi. Hih i leitung le vanpi bang panin hong piang hiam? A bulpi koi lai pan hiam? A beisa huna mipilte hitaleh tulai santaka mipilte in a theihkhiat nop uh, a kankhiat nop uh, a tel nop uh thu hi a, tuate sungah hih leitung vantung universe, hih vanpi pen koi bangin hong piang hiam cih theory pen Big Bang theory ci-in ah, hih leitung le vantungte khempeuh bangmah a om lo, bangmah lo panin hong puakkhamin hong piang hi cih upna hi. Hih pen bang hun lai pawl in ah piang hi ding hiam ci-in ah ngaihsun uh a, tuma kum billion 15 lai maw, 16 lai maw, 20 lai maw, kum billion 10 val pek hun lai panin hih leitung le a tunga nate, vantungte bangmah lo panin hong puakkham a, leitung le vantung hong piang hi cih upna le sanna om hi. Tuhun ciang khangno le mi a tamzaw in tua banga scientist te muhkhiatna theihna na sang zo uh hi. Zomite paunak ah bel meima lo ah thotu lo cih hanga a omsa a piangsa thu khat om loin kigen lo cih hi. Thu khat peuhpeuh i gen le i ngaihsut le a omsa thu, a piangsa thu hi. Ahi zongin ah hih lai-ah a lamdang mahmah, bangmah lo pana puakkhama leitung piang cih pen ei mipil ahi lo mi mawkmawkte ngaihsutna, ngaihsut hak mahmah hi. Pilna siamna hong khang toto henla hileh a dangdang haksatnate sangin tua bang pilna i ngaihsutna cin loh thute ah mailam hunah i khangnote hong pil hong siam le haksatna tuak kha thei ngeingei ding hi hang. Tua hi a, hih leitung hong piankhiat zia, mipilte gen zia le thu um mite up zia a kibang mah hiam? Lai Siangtho in leitung koi panin hong piang ci a hiam? Lai Siangtho in hileh a kipat cilin Pasian in vantung le leitung a piangsak hi ci hi. Lai Siangtho um zaw ding i hiam? Mipilte le scientist-te kankhiat thute um zaw ding i hiam? Tuhun ciang thu um mi tampi takin zong Lai Siangtho i up zia, i muan zia kibang lo lailai sawnsawn hi. Pawlkhatte in Lai Siangtho pen khial thei vet lo, a sunga thu om teng a man sitset hi ci-in a um tiuteu ki-om a, pawlkhatte in ahih leh tawm cikcik bel khial thei hi, hih sunga thu omte a kilawm a kituak dingin a gelh hi a, a piang takpi lo zong om hi ci-in ah a um zong om hi. Bek tham loin hih mipilte thugen man hi a cih theih nangin ah Lai Siangtho siksanin a gen tampi tak ki-om hi. Tua a san theih nadingin ah billion tampi tak lai-in Lai Siangtho sungah nuntakna tua bang om hi ci-in ah sianu siapate in zong a gen om hi. Tua hi a, i Lai Siangtho upzia zong khatvei kisit kikin hih thupiangte i upzia zong khatvei kisit kik ni. Thuktakin i tel zo kei zong ngaihsun limlim kik phadih ni.